Ok, so heddiw ni'n mynd i creu game drysfa yn Scratch. Felly dyma beth mae Scratch yn edrych fel os chi heb gweld e o'r blaen. Um, a'r peth cyntaf chi eisiau gwneud, os chi eisiau gwneud popeth yn Cymraeg, chi gallu newid y iaith trwy gwasgu ar y botwm i fyny fan hyn. A wedyn dewis Cymraeg. Nawr bydd popeth ar y sgrin yn Gymraeg hefyd. Um, felly, dyma beth mae Scratch yn edrych fel, fel nes i dweud. So, draw fan hyn lle mae'r cymheriad yma, dyma'r sgrin lle bydd popeth yn digwydd. um, o dan y sgrin, mae gennych chi pob cymeriad bydd yn rhan o'r gemau. Um, mae gennych chi cefndir fan hyn, llwyfan a'r cefnlenni, mae'n gweud. Um, a wedyn, Yn y canol fan hyn, dyma lle ni'n gallu rhoi'r um, cyfarwyddiadau i gyd, so y blociau ni'n gweld ar y chwith yma. A ni'n rhoi nhw mewn trefn a bydd yn cael mas y cyfarwyddiadau fel ni'n dweud wrth nhw. Um, yn y trefn ni'n rhoi nhw. Felly, ar y chwith, dyma'r uh, blociau i gyd. So, fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n um, colour-coded. So, Mae'r lliw glas tywyll, popeth yn ei gyda symudiad. So pethau fel symud dig cam, troi, mynd i safleoedd gwahanol. Mae gennych chi rai porffor sydd yn newid sut mae pethau yn edrych. So bydd yn newid sut mae cymeriad yn edrych. Mae'n gallu dweud pethau, dweud hello ac yn y blaen. Um, newid cefndir ac yn y blaen. A wedyn mae llwyth o pethau arall, so sain, digwyddiadau yn un pwysig, sydd yn penderfynu pryd mae pethau yn digwydd yn y gêm. Um, rheoli, so ydyn ni'n ailadrodd camau um, ac yn y blaen. Synhwyro, so sut mae pethau'n gallu synhwyro. Um, os mae'n cyffwrdd o rhywbeth fel ochr y sgrin neu um, cymeriad arall. Pethau mathemategol, ar gyfer gwneud penderfyniadau yn dibynnu ar os, os mae rhywbeth yn wir neu ddim. Uh, newid yna, byddwn ni'n trafod hwnna yn bellach uh, tua diwedd y gêm. A wedyn chi'n gallu creu blociau eich hunan, ond mae ddim yn gwneud hwnna heddiw. So dyma beth mae Scratch yn edrych fel. Um, felly beth ni'n mynd i wneud, fel nes i ddweud, yw creu gêm drysfa. So peth cyntaf fi'n ei wneud yw dewis cefndir fi'n credu. Neu, yn gyntaf, gan dileu y cath. So, os chi eisiau dileu cymeriad o'r gêm, jyst gwasgu ar y croes nesaf um, i'r cymeriad lawr y gwaelod. Ok, so mae'r cath wedi mynd. A dwi'n mynd i creu gêm drysfa yn y gofod. So byddwn ni'n dewis cefndir ar gyfer y gofod. Felly yn y rhan llwyfan ar y gwaelod ar y dde, os chi'n gwasgu ar dewiswch gefnlen, chi'n gallu dewis o amrywiaeth ohonyn nhw. Fi wastad yn dewis stars. A reswm fi wedi dewis hwn ar gyfer y maze yw mae'n bwysig bod chi'n dewis un sydd ddim gyda'r yr un lliwiau yn y cefndir a'r waliau chi'n mynd i roi yn y gêm. Felly, pan fi'n creu y waliau ar gyfer y drysfad nawr, mae rhaid bod yn lliw sydd ddim yn rhan o'r cefndir ei hunan. Neu bydd yn um, cymlethu pethau. Pan mae ma, ma, um, sprite yn ceisio synhwyro os mae wedi cyffwrdd ar wal neu ddim. Felly, pan ni eisiau um, addasu'r cefndir, peth cyntaf chi eisiau gwneud yw gwasgu'r botwm. So fi wedi gwasgu ar cefnlenni yn y top fan hyn. Ac os chi eisiau addasu unrhyw beth, gwasgu ar trosi i vector. Mae hwnna'n gwneud pethau um, lot yn haws os chi eisiau addasu'r uh, pethau a sut mae pethau'n edrych yn Scratch. So fi wedi gwasgu fe, nawr mae'n gweud trosi i ddidfap. So, ni'n gwybod bod e'n haws i addasu nawr. Um, so beth ni'n mynd i wneud yw rhoi'r walydd mewn. Uh, fi'n mynd i dewis, so fi dewis ar y llinell. A'r lliw fi'n mynd am, so os gallu addasu rhain i ffeindio'r lliw chi eisiau. Fi'n mynd am lliwiau Star Wars fi'n credu. So ti am hwnna. Gallu newid pa mor trwch, trwchus yw'r um, llinellau hefyd. Okay, mae'n credu bod hwnna'n digon. Felly, os chi eisiau ychwanegu llinell i'r gêm, chi sy'n gwasgu a llusgo. Nawr, un tip fach i, hon, i chi yw, um, os chi'n dal lawr shift pan chi'n neud hwn, mae'n cadw'r llinell yn perffaith yn syth. Os chi ddim, mae'n mynd, gallu mynd unrhyw le. So mae'n gallu mynd ar onglau o 45 gradd. So fi mynd i wneud llinell i fan hyn. A wedyn, gen i just wneud drysfa syml iawn. Gyda tri llinell. Oops. OK. A gallwch chi wneud un lot fwy cymhleth os chi eisiau. Fi jyst yn gwneud un syml am heddiw. So fi wedi creu'r cefndir. A nawr fi'n barod i ychwanegu'r cymeriad cyntaf. So gewn ni ychwanegu cymeriad, neu ciplun yw'r enw ar gyfer sprites yng Nghymraeg. So os fi eisiau ychwanegu ciplun, pan ych chi'n rhoi'r llygodyn dros y icon yma, mae'n rhoi dewis chi. Chi'n just dewis un o'r llyfrgell sydd yn bodoli yn barod yn Scratch. Chi'n gallu peintio un eich hunan, gwasgu un ar hap, neu llwytho llun eich hunan i fyny. So gallwch chi lawrlwytho llun o'r we, a wedyn llwytho fe i fyny trwy defnyddio'r botwm yma. Ond fi jyst mynd i dewis un o'r llyfrgell yn barod. Felly, fi eisiau un i sydd yn ymwneud gyda gofod, so os fi'n rhoi gofod mewn? Oce, okay, so mae rhain yn... Fod fi'n ei Saesneg, space. So gallwch chi ddewis o'r opsiwn ar y top, neu gwasgu a teipio mewn rhywbeth yn anffodus yn Saesneg yn y search bar fyna. So fi'n mynd i cael... Pwy fi'n mynd i Fi'n cael Ripley. So mae Ripley yn mynd i gorfod cyrraedd diwedd y maze, y drosfa. So, ar y foment, gallu gweld bod e'n rhy fawr. Bydd ddim yn gallu mynd rhwng y walydd yma. Felly, digon syml i newid hwnna. O dan y sgrin, oherwydd mae Ripley wedi dewis, fi'n gallu addasu y maint. So dyna yw 100%. Os i'n mynd hanner o'r maint, 50. Dal ychydig yn rhy fawr. Falle 35. Ie, yeah, bydd hwnna'n iawn. So mynd i roi e fan hyn. Nawr, ni wedi gwneud popeth sydd angen ar gyfer y cefndir a'r ddrysfa. Beth sydd angen i wneud nawr yw gweud wrth Ripley sut i ymddwyn. So pan ni'n rhoi cyfarwyddiadau y blociau yma yn y lle yma ar gyfer Ripley, a fi'n gwybod fi'n rhoi e ar gyfer Ripley oherwydd mae fe wedi ei uwcholeuo fan yn glas, a chi'n gallu gweld y llun ohono fe yn y cornel. Os o'n i'n rhoi cyfarwyddiadau i'r cefndir neu'r gêm gyfan, wel, chi'n gallu gweld, mae rhai hyn wedi uwcholeuo'n glas, a mae'r llun fyna. Ond fi eisiau rhoi cyfarwyddiadau i Ripley. So newch yn siŵr bod chi wedi dewis Ripley, neu'r cymeriad chi eisiau rhaglenni, a wedyn gawn ni ddechrau trwy. A fel arfer, y bloc cyntaf chi wastad yn rhoi yw pan fydd y banner wyrdd wedi ei glicio. Gwyd wneud rhywun fwy o seis. So, fel chi'n gallu gweld ar ben y sgrin fan hyn, mae gennych chi banner gwyrdd a bloc, neu botwm aros. So dyna sut chi'n rheoli pryd mae'r gêm yn dechrau neu yn stopio. So mae gen i'r pan fydd banner wedi, wedi clicio, a mae'r blociau yn ffitio fel jigsaw. So os o'n i eisiau gweud pan fi'n gwasgu banner gwyrdd, mae fe'n mynd i symud. Wedyn, byddwch chi'n rhoi bloc symud 10 cam i mewn. Pan fi'n gwasgu hwn, byddwch chi'n gweld bod Ripley yn symud 10 cam, credu i'r dde. Lle a pob tro fi'n gwasgu fe, chi'n gallu gweld bod y blociau yn goleuo i fyny pob tro fi'n gwasgu fe. Mae'n jyst yn dangos bod e'n, y blociau yna yn rhedeg a bod e yn neud y cyfarwyddiadau hynny. Felly, beth fi eisiau i Ripley wneud ar ddechrau'r gêm? Wel, fi wastad eisiau fe yn gyntaf yw i mynd nôl i'r safle ddechrau. Felly y bloc sydd angen arni yw mynd i y safle hwn. Nawr, os chi'n edrych ar y bloc yma, mynd i X, wedyn mae rhif a Y a rhif arall, pob tro fi'n symud e ar y sgrin, mae rhif yna yn newid. Felly mae'n ymateb i ble bynnag chi'n rhoi y cymeriad ar y sgrin. Felly, os fi eisiau fe i mynd fan hyn pob tro, fi'n rhoi fe lle ar y sgrin fi eisiau fe mynd, a wedyn cymryd y bloc, a mae'n rhoi'r rhifau i mewn drostoch chi. Chi yn gallu addasu nhw, ond fi'n mynd i just gadael e fel mae fe. So pob tro fi'n gwasgu'r banner wyrdd nawr, Mae Ripley yn mynd i mynd nôl. Peth cyntaf mae'n neud yw mynd nôl i'r safle yna. Okay. A wedyn, beth ni eisiau fe wneud ar ôl hynny? Wel, ni eisiau fe i symud. Ond oherwydd mae pawb yn defnyddio iPads ar hyn o bryd, a nawr mae Scratch yn gweithio ar iPads a touchscreens, fi'n mynd i defnyddio symudiad lle mae fe'n dilyn y mouse pointer, y pwynt i'r llygoden. Felly, os fi'n eisiau fe wneud hwnna, fi eisiau fe i pwyntio tuag at y pwynt i'r llygoden, ac wedyn symud tuag ato fe. So os ydyn gwneud hwn, mae'n mynd i pwyntio tuag at rhywbeth, y, y pwynt y llygoden, wedyn symud. Nawr, os mae'n ond yn gwneud hwnna unwaith, ti'n gallu gweld bod e'n pwyntio tuag at y pwynt y llygoden, a mae'n symud, ond oherwydd mae fe ond yn gwneud unwaith, mae'n stuck. Pob tro fi'n gwasgu'r banner gwyrdd, mae'n mynd nôl i fyna a gwneud yr un peth. So, beth ni eisiau fe wneud yw i ail adrodd y camau yma. So os ni eisiau fe ail adrodd rhywbeth, a ni eisiau fe wneud e am byth. Ni ddim eisiau fe ond wneud e 10 gwaith neu 5 gwaith, ni eisiau fe wneud e trwy'r amser. Felly mae bloc am byth yn y blociau rheoli, so y blociau felly oren golau, mae'n rhwng oren a melyn. So fi'n rhoi am byth i fewn, a wedyn rhoi'r blociau tu fewn i'r am byth. So nawr, mae fe'n dilyn y pwynt y llygoden o gwmpas. Mae fe'n bach yn fawr am y gap na. Felly dylwn ni fe llai o size eto. Felly, ni'n cael symudiad yn gywir. Mae'n mynd yn eitha gyflym. Dwi'n mynd i arafu fe lawr trwy symud 5 cam yn lle. So dylai fe bod hanner y cyflymder yna. Dyna ni. So fel ni'n gweud, mae'n bach yn rhy fawr am y top. So felly fi'n mynd i wneud i fe, falle, maint 25. Oce, okay, mae'n well. Felly, un problem sydd ni, yw mae fe'n gallu mynd trwy'r waliau. Ac mae hwnna ddim yn peth dda os chi'n mynd i just twyllio'r gêm. Felly mae rhaid i ni rhaglennu'r Ripley i ymateb. Os mae fe'n cyffwrdd ar waliau, y lliw melyn yma, wedyn mae'n mynd nôl i'r dechrau. Neu chi'n colli'r gêm. Lan i chi beth chi'n gwneud. Fi jyst mynd i gosod, ail osod e nôl i'r dechrau. Felly, os ni eisiau gweld os mae rhywbeth yn cyffwrdd ar rhywbeth arall a wedyn ymateb iddo fe, mae angen defnyddio bloc os yna. Felly, yn rheoli eto, gallu gweld y bloc yma os yna. A Mae'n edrych yn debyg i'r bloc am byth, a mae twll fan hyn, mae gap ar gyfer blociau eraill, ond hefyd mae yna gap fan hyn gyda siap wahanol. Nawr mae'r ffordd mae hwn yn gweithio yw, os mae rhywbeth yn wir, yna gwneud rhywbeth arall. Neu os mae, os mae rhywbeth yn wir, yna gwneud rhywbeth. Felly, er enghraifft, ni eisiau fe i synhwyro os mae fe'n cyffwrdd â'r lliw melyn yma. Felly mae cyffwrdd yn fath o synhwyriad, so ni'n mynd i'r blociau synhwyro. A chi'n gallu gweld, os mae'n cyffwrdd â lliw, ac ar y funud mae'n gwyrdd, felly os fi'n gwasgu ar y lliw, chi'n gallu defnyddio'r beth ni'n gael ink dropper i ddewis y lliw chi eisiau. Felly, os mae'n cyffwrdd â'r lliw, yna, mynd nôl i lle nath y ddechrau. So, os fi'n just dyblygu, so ti'n, os chi'n dde glicio a wedyn gwasgu dyblygu, chi'n gallu just copio'r bloc. Fi eisiau fe mynd nôl i lle nath e dweud hynny. Nawr, chi'n sylwi, fi methu rhoi hwn o dan yr ambith, oherwydd bydd e byth yn cyrraedd y bloc yma. A mae'n mynd i ailadrodd beth sydd tu fewn i hwn. A hyd yn oed os ydyn ni'n rhoi ar ddechrau, so gweud os ydyn ni'n rhoi fan hyn, problem sydd chi wedyn yw bydd pan ni'n gwasgu'r banner gwyrdd, mae'n mynd i clic checio, a wedyn mae ond yn gwirio unwaith os mae'n mynd cyffwrdd â'r lliw. Felly, mae rhaid i ni fe cael y cymeriad i ailadrodd. Mae fe wastad yn gwirio ydw i'n cyffwrdd â'r lliw yma. Os mae fe yn, wedyn mae'n mynd i mynd nôl i'r lle gwreiddiol. So nawr mae fe tu fewn am byth. Fel chi'n gallu gweld, pob tro fi'n cyffwrdd ar melyn, mae fe'n mynd nôl i'r ddechrau. Okay. Felly, dim ffordd i Ripley fynd trwy'r wal rhagor. Nawr, mae gêm yma'n digon hawdd. Os ni jyst yn arwain Ripley trwy'r drysfa, mae'n mynd i cyrraedd y diwedd yn digon hawdd. Felly mae'n rhaid ni gwneud un bach yn fwy gymhleth trwy ychwanegu rhywun sy'n mynd i dilyn Ripley a ceisio ei ddal. Felly, ni angen cymeriad newydd. So os ni'n dewis gorlun arall. Falle bod rhywbeth yn space fi'n gallu dilyn e. O, ci. So mae'n gall dot dilyn Ripley. So eto mae dot bach yn rhy fawr. So ni'n addasu'r maint. Lle 40. Ie, yeah, mae'n ffain. A fi'n mynd i rhoi dot tu ôl i lle mae Ripley yn dechrau. Felly, beth ni eisiau i ddigwydd yw, falle ar ôl bach o head start, falle un neu ddwy eiliad, mae dot yn dechrau mynd trwy'r drysfa heb fynd trwy'r waliau. A ni'n mynd i wneud i fe wneud hwn yn automatic. Felly, os fi eisiau rhaglennu dot, rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi wedi uwcholeuo dot cyntaf yn lle Ripley. A mae chi'n gweld mae'r cod i mynd oherwydd does dim cyfarwyddiadau ar gyfer dot ar hyn o bryd. Ond mae'r cod Ripley dal fan'na os chi'n gwasgu nôl arno fe. So peidiwch â becso os mae fe gyd i mynd. Mae fe just cyfarwyddiadau personol Ripley, nid cyfarwyddiadau dot. Felly, beth ni eisiau dod i wneud yw mynd trwy'r rysfa fel hwn, jyst yn dilyn y, y llwybr. So peth cyntaf, os chi'n cofio, ni eisiau pan fod y gêm yn dechrau, pan bydd y banner gwyrdd wedi clicio, ni'n ychwanegu y bloc mynd i. So, rhoi e lle fi eisiau fe i ddechrau. Mynd i ar y ddechrau, a wedyn, beth mae dot yn ei wneud yw, yn gyntaf, symud i'r cornel dde ar y gwaelod. Felly, y ffordd fwyaf hawdd i wneud hwn yw llusgo dot, lle chi eisiau fe fynd. Wedyn, cymryd bloc llithro. So mae hwn jyst mynd i, mae jyst mynd i llithro o lle oedd e, sef y lle oedd wedi dechrau, i'r lle newydd, fi newydd rhoi fe. So os fi'n gwasgu gwyrdd nawr, na chi'n gweld mae'n mynd yn eitha gyflym. Os chi eisiau arafu fe i lawr, newid faint o eiliadau mae'n mynd llithro am. Ond mae'n cymryd fwy o amser i llithro. Wedyn mae'n digon o amser i Ripley osgoi. Ond un peth sydd yn problem yw, mae fe'n dechrau ar yr un pryd. Os nad chi'n gyflym iawn yn symud y llygoden i lawr fan hyn, bydd e'n dal chi yn syth. Felly, beth ni eisiau gwneud yw cael dot i aros ar y ddechrau am un neu ddwy eiliad. So, o fewn rheoli, mae bloc aros un eiliad. Falle gewn ni wneud dwy eiliad. O. Nawr, chi wedi gweld hwnna, nath e aros lle oedd e cyn mynd nôl i'r dechrau. A reswm yw, dyna beth fi wedi dweud wrtho fe i wneud. Ond, os ni'n ail trefnu hwn, mynd nôl i ddechrau a wedyn aros doi eiliad cyn llithro. Nawr mae'n mynd nôl i dechrau, aros doi eiliad a wedyn llithro. Iawn, so unwaith mae wedi cyrraedd y diwedd, so cornel dde ar y gwaelod, nawr ni eisiau fe i mynd i fyny, wedyn ar draws i'r chwith, i fyny ac yn y blaen. So, y lle nesaf fi eisiau fe i fynd, i fyny fan hyn. So, fi'n rhoi fe yn y lle cyntaf, a wedyn cymryd bloc llithro newydd. Ac eto, rhoi fe yn y lle, cymryd y bloc. A chi eisiau gwneud hwn am y holl llwybr trwy'r drysfa. So pob tro mae'n newid y lleoliad yn y blociau. Os mae hwn ddim yn gweithio i chi, gwirio bod y rifau ar y blociau yn, yn wahanol, bod e ddim yn yr un lle. Falle fi eisiau fe mynd bach yn fwy i fyny fan hyn. So fi'n mynd i delay yr un olaf. Wedyn yr un olaf fan hyn. Mynd i'r diwedd. So, gen i profi bod yn gweithio. Mae'n mynd i fynd eitha gyflym ar y camau nesaf. Felly, gawn ni arafu fe. Mae'n lan i chi, gall chi addasu hwn fel chi eisiau. Um, so, yr un rai hir iawn, falle pedwar eiliad dylen nhw fod. Neu tri. Ah, gael i... Right, bydd hwnna'n iawn. Oce. Okay. Felly mae gyda ni cymeriad, a mae ci yn chaso'r cymeriad o gwmpas y drysfa. Mae'r un peth yw, os mae fe'n cyffwrdd â ni, dim byd yn digwydd. Oherwydd, does neb yn... Wel, ni heb gweud wrth unrhyw un i gwirio os maen nhw'n cyffwrdd â'i gilydd. Felly, os ni'n mynd nôl i Ripley, gan bod e yn barod yn uh, gwirio os mae'n cyffwrdd y wal, gallu hefyd gwirio os mae'n cyffwrdd â dot. So union yr un blociau eto. Os yna, o'n i'n mynd i roi e tu fewn fel hwn. Os ni'n rhoi mewn fyna, bydd e ddim yn gweithio. Bydd hwnna ond yn gweithio os mae fe'n cyffwrdd o'r lliw melyn, ac wedyn mae'n mynd nôl i ddechrau a check gwirio os mae'n cyffwrdd â dot. So ni eisiau fe wneud y ddwy. So mae'n pwyntio, mae'n symud, mae'n gwirio ydy'n cyffwrdd y wal, mae'n gwirio ydy'n cyffwrdd â dot. Os ni'n rhoi y bloc nesaf fan ymlaen. So mae'n gweud cyffwrdd pwynt y llygoden. Ond gallu addasu fe i cyffwrdd dot fyna. Os mae'n cyffwrdd y dot, um, gallwn ni wneud falle... Mae'n dweud rhywbeth fel o'na. Anyway, o'n i'n yma mewn. Am dwyliad, wedyn mae'r mae gêm yn stopio. Os chi eisiau stopio'r gêm, chi'n mynd i reoli. A wedyn falle bydd angen chi sgrolio i lawr tymed bach. Aros y cyfan. Aros. O'n nhw arfer gael ar y bloc yma'n stopio y cyfan. Sa'n hoffi aros y cyfan. Ond, aros y cyfan. Newch yn siŵr bod chi wedi rhoi e o fewn yr os yma. Mae'n dweud rhywbeth wedyn ar y cyfan. Felly os mae'n ci yn cyffwrdd â fi nawr, so dwi'n aros yn unig dyfa fe. Mae'n gweud o'na, a mae game yn stopio. Gwych, so gyd sydd angen i ni wneud nawr yw rhoi rhywbeth ar diwedd y drosfa. Fel os mae Ripley yn cyffwrdd ar um, peth yma, mae'n gweud da iawn neu yei ni di ennill y gêm. Felly, gen i ffeindio rhywbeth ciplun arall ar, i roi ar y ddiwedd. So, beth sy'n mewn space? Um, Gallai mynd i'r rocket ship. Eto, mae'n edrych yn bach yn flir os mae'n mor fawr. Gwni roi e 30. Mae'n gallu ffitio'n dda o fewn drosfa. Felly, dylech chi gallu gweithio mas sut i wneud hwn nawr. Yr union yr un peth, os mae'n cyffwrdd y dot, ond tro yma, ni eisiau cael os mae'n cyffwrdd â rocket ship. Felly, os chi'n dde clicio ar os a dyblygu, nawr mae gen i copi union o beth oedd y blociau yna yn wneud. Ond tro yma, ni ddim eisiau fe i fod yn os cyffwrdd dot, os cyffwrdd rocket ship, A, ni ddim eisiau gweud o na, oherwydd mae wedi ennill, nid colli. Felly, yay. Gallwch chi gweud unrhyw beth chi eisiau, dim dychymyg dy fi bore yma. Um, a wedyn aros y cyfan. A falle chi eisiau fe dim ond wneud un eiliad. Oherwydd bydd y ci dal yn chaso chi yn y dwy eiliad yna. Ond, gan i wirio bod hwn yn gweithio te. So, os fi'n peidio â chyffwrdd ar waledd. Mae'n gweud yay, a mae game yn stopio. So dyna ni, chi wedi creu game drysfa syml yn Scratch.